Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Disembar 2022, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Cainar President Xi Jinping e sófor goijjé Saudi Arabot. Indiyar BJP party zitté cóoror election. Pakistanor journalist Arshad Shariforé plan gorí mari félaiyé hoór noiya riporte. Hóboror tafsil. Soledde duniyar hálot saiyóre Cainar President Xi Jinping e gelde 6 bosór baade foila bar Saudi Arabot sófor goijjé. Zere Saudi Arabor Crown Prince Mohammed bin Salman e Xi Jinping ore airport ot istikbal goittó accíl. Cainar ar Saudi Arabor mazé taallukat ar duní decór mazé tijarot aró baráibolla Beijing or President Xi Jinping e gelde 6 bosór baade Riyadot 3 dinor sófor cúru goijjé. Zere tijarotor mamla loiré Saudi Arabor hókumote Cainar fúañti nizor tijarot aró baráibolla sar hoór mahér ókkole. Saudi Press Agency, SPA or riport mozin, Cainar President Xi Jinping ar Saudi Arabor Crown Prince Mohammed bin Salman MBS or mazé 29.6 billion dollar thiañr tijarotor deal óibo. Zere din din duniyar hálot saiyóre duní decór mazé taallukat ar tijarotor aró bicí mozbut ór. Telor dec Saudi Arabor fúañti nizor taallukat gom goríbolla Cainar hókumote Riyadore dhoilla bodhoilla mamla loi modot gorí aiyér hoór mahér ókkole. Zere Riyador 25% tel ókkol Beijing or hókumote kiner ehón fán. 2030 salot Saudi Arabor hókumote nizor decór tourist baráibolla 2030 salor age noiya cóor banaibólla ham solar. Zere cóor yían toiyar ói zaile Beijing ar Riyador mazé taallukat aró mozbut óibo buli hoór. Mahér ókkolor boyannama mozin Beijing or tijarotor hálot thík rakíbolla ar Cainar tijarot aró baráibolla Saudi Arabottu bicí zorurot asé hoór. Zere tel besa kina loiré duní decór mazé tijarot aró din din barer. Soledde Russia ar Ukraine or mazé larái cúru óibar baade Saudi Arabor hókumote Washington or hotá no maniyóre Cainar fúañti nizor taallukat mozbut rakíbolla sar hoór mahér ókkole. Zere Crown Prince Mohammed bin Salman, MBS, ar Cainar President Xi Jinping or mazé tijarotor meeting óibo hoi zana giyé. Larái loiyóre Moscow r uore pabondi jari goríyóre telor supply ar dam loiyóre Saudi Arabor dam din din aró bicí bari zar. Zere Cainar President Xi Jinping e Mohammed bin Salman, MBS or fúañti meeting goríyóre nizor decór telor supply thík rakíbolla sar. Indiyar Prime Minister Narendra Modir BJP party ye Gujarat cóoror election zitiyóre 2024 salor election olla bicí hora toiyari gorér. Zere zalem BJP partyr member ókkole election zitiyóre kúci zahér goijjé. Bicíbbare New Delhi Election Commissioner or report mozin Bharatiya Janata Party, BJP party re Gujarat cóoror becbak am manúic ókkole vote diyóre Narendra Modi re abar hókumotot rakíbolla sar. Zere Modir party ye zururi Himachal Pradesh or cóoror election hári giyói yar age. 1995 sal lóti Bharatiya Janata Party, BJP ye lagatar 27 bosór fán Gujarat cóoror election ziti aiyér. Zere soledde hána fanir dam ar tijarotor hálot saiyóre Gujarator am manúic ókkole Narendra Modi re vote diyé. New Delhi Prime Minister Narendra Modi ar BJP party r leader e gelde 13 bosór lóti nizor partyr fúañti miliyóre decóre torki goríbolla sar. Zere soledde Russia ar Ukraine or mazé larái loire Modir hókumotor ham loiyóre decór lak lak aam manúic ókkole duk far hoór mahér ókkole. New Delhir Election Commissioneror report mozin BJP partiye Gujarat cóorot 142 seat faiyóre cóoror election zitte, zere opposite partiye Himachal Pradeshot 16 seat faiyóre election zitte buli hoiye. 2014 salot Indiar Prime Minister Narendra Modi hókumot faibar baade asté asté Musolman ókkolor uore dhoilla bodhoilla pabondi ar zulum ókkol gorí aiyér. Zere 2024 salor election zitibolla Narendra Modir BJP party hora mukabela goríbolla ham gorér. Októbar macot Pakistanor journalist Arshad Sharifore Keniyat fouje guli mari mari felail. Zere mamla yián loire Islamabador officials ókkole karwai loire Keniyar fouj ókkolor husuri accíl buli hoiye. Budbare Islamabador officials ókkolor statement mozin Pakistanor journalist Arshad Sharife decor foujor khilaf dhoilla bodhoilla hotá ókkol loire Arshade nizor zindigi basaibolla Keniyat sofor goijjíl. Zere Keniyar fouj ókkole goltir sáte Arshadore guli mari mari felail buli hoiye. Journalist Arshad Sharifor mamla loire Pakistanor Prime Minister Shehbaz Sharife hora karwai solaibo hoi elan goijjíl. Zere mamla yián loire Pakistanor journalist ókkole Keniyare hora tonkid zanaiye. 49 bosóror journalist Arshad Sharifor mamla loire decor aam manúic ókkolore mamla yián loire karwai goríbo hoi Shehbaz Sharife elan goijjíl. Zere August macot Arshad Sharife nizor dec eri zaiyóre Keniyat sofor goijjíl. Arshad Sharifor mamla loire Keniyar fouj ókkole nizor karwai cúru gorí diye hoi statement jari goijjé. Zere mamla yián loire Pakistanor duizon fouj ókkole Keniyat sofor goríbo hoi officials ókkole midiyare zanaiye. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell iconore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.